Mas Anda pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat. Saatnya diskotik jalanan Rales kece bekerja sama dengan Royal Studio mempersembahkan segmen full DJ hingga merapat ke pukul 17 waktu bagian lorong karyawan. Hadirin, mari kita sambut DJ Regi KSK Rales kece. Wasda Royal Studio. Lorong karyawan.
Si jangan cerita rata say pelemburan, rupanya say bekerja agak di lowongan dan caculai nakui nakui, caculai nakui nakui, caculai nakui nakui. Selesai baca wayola cuma minggu upah pakaian upai, pakai bekerja cuma caculai nakui nakui, caculai nakui nakui, semua ini pojok-pojok yang kencang, silakan digoyang sayang. Kencang nih, ya udah semua ini pojok-pojok yang kencang, silakan digoyang sayang. Kencang nih, yang kencang, silakan digoyang sayang. Ayo semua
Wah, gitu. Segenap jajaran manajemen rales kece mengucapkan happy birthday buat Lady Perawati Astra Jaya Budianto owner dari Antika Naura Kelvin PJ Neng Ocha PJ Bella Gemoy Yimas Lady Dayanti Hairul Rijali dari Golden Star Evan Jenan Kurnia Mas Dika Erik Rales Anton dan Ita Nanas Andi Alvaro Rexi dan yang paling spesial Sohibul Hajat Noviadi Dinda Intan dan yang lain-lain. Happy birthday. Iya, buat Intan Hari happy birthday. Doa terbaik selalu buat Anda. Kami bersilakan buat Intan Hari. Sekali lagi buat Sohibul Hajat Intan, kami mengucapkan happy birthday. Ayo kita mengucapkan bismillah 1, 2, 3. Happy birthday bro.